whaloalo. Ngai vai ngole aso, ia o ke wala aua kung mal whaloalo, ia o lau whaingal wenga, e mesut pa ia o kako wala auria, ia leon kako kukulai whakasi, ia ai se i sa vali mai kongu, ia pesu mai fo, ia sunga le ngom kua ia whaka, ia ole au ngau au ke le so, ia ngai lafi afi, ia, la ka marip kako pese, wala aua kul kako au wala auria, ia kako kukulai whakasi, ia ai se i ka ngur sunga ile o makua, on ka ko lala mai le lalo, ia on ko lola ia sunga ia whakawaifa, ia o ia ole fa soloar ka ko por kalame ngai ia fiafi, sau se kaimi o nga fa uma ko leo sama ko fam kalanga malengang fa lalo. God is good all the time. God is good. God is good all the time. Yep. Mako ke whakalo whai o sunga whawhengainga whasinga marwharua o ia le au whaingarenga o kofi i le kua ia le kalesia whapea sa mō poko Reva ngore ngei, ku inga aku lau sunga whawhengainga whasinga. Mereka ko sau ngalok. Dato whawtaia whatasi lea lofa mareanga leo le tuan le fiafi. Ilana pule whawhetua. Dato pulpoto ilana ifon le whale. Ona o siaso whawhetoa. Sa lupe pe tuominia pe tai la te ave batasi ni inga man fa tai le tua e nei vai mo la fifi ona na lo fa ona na le waso na o di
Fata ele tau whakuina la o whiauma. O e fo e o tangata uku. Ismaia lea. Ka rasa nei, ka rasa e whakatoa mo oe. Ia a toa ai si tau sanga. E whaopopo i soifuanga na rue. E le ngata o tutongu o le aingo. A tutongu foki o rana whi au marana manuenga. Te lei o aso whanau, e me whai whamana tuina le tausanga mua. E me whai whamana tuina le luas furu martasi. Ai ese uma o whamana tuina. A wai aso, e iai lona taua. E peira o le asonu. O lewa maua e atoa i le ono se furu o se fua. Whaftai a inga mauo. E tina ma le whanau. O ia wa inga umo o tatou mori mawina i le aso. Le aso nei. Rātou te whailoa atua i atua. Se whi au mo oe. Lea le whi au. E mori mai le lātou nganga whaftai. Le lātou nganga malini. Ona o tau singa ma mea le lei o e whaika. O le ono se fu. E ma whaina tātou e relate anga i soifuanga ma le mele tātou i soifuanga o rai. Le masange ka maiki. A ono se furu se kone tasi le minute. Ono se furu minute tasi le tūrā. E tā ua le ono se furu apu tonu e tuspa ia. E whaatonu se furu ma le lua na mention le upu le a ono se furu. Le foi tā ua Iesu. I le fatu le na pa'u le lei. Fua tai tonu se fu. Ai fua tai yono se fu luis. Fata. O fua ia e ba ai ai. Se ta mai to tonu le ainga. O upu apolo ia Timoteo. Ia langa o le wa o fostara te fa ile umu. O upu apolo ia Timoteo no luara Timoteo whānu whai pa e mu whapea. Ia e whāutau tai mea uma. Whai lima ke mauai. Rale wimon whāutau ta. Whaapane pale. Whaatoa. Whai upanga e lima. Ono sai I mea e tinga ai. Ono sai I mea e tinga ai. Pea no whai atu whata e le tau whaafuina. Nanga oi whai o tangata o upu. Whai la ngā ruenga o oi o tangata fola. Nanga ngā ruenga whata o oi o tamā tausi a ringa le leiru. O oi o whai whi au I lo a ringa. Ana lenga mulia. Ia whaa I uina la whaiwa. Nāre whaiwa. Nāre whaiwa. O duty. O tātou duty. O le tātou me tā whaioi. I whea. I te tonu le ainga. Te tonu le ngā wenga le atua. Ma sok se mea o roko whai dei lau whaiwa. Talo ia tua le asan nei. Ia tō ni manu.
awale aso soifua Fata ile salamu se launu skul martasi fasanga e o mata I bonga yo o mai ai lo fisosoani o rota pasale a e mo papia lea fasanga le bonga e pelo tangi e tabuta vai mai lea e o mai ai le fisosoani ame uma fesili ai ame uma e te tapa ai ame uma e tani mai awara soifua o nanga e to tono le ainga ia ai mai se fo ilana ve au manana na wenga fa mo ia tele le tua ile aso soifua fa mo ia tele fo ile tua ai nga lua le kinama le fanau ona o le ne yaso wa mo tato mo mo wina e fa ai loa atu ai se tama arofa se tama fa maoni se tama tausi ainga le lei e wa ngale fia como yo ya fia foi se me fa fa taila tua o no ta penanga le lei fa mo mo e ave na io le inga le tua fo ia te ia o na ba ave ka pa Tama wa esila fia mo le langi le mafu anga o mato poto Fata si la oi for le fange o se tausanga we fa popo le soifua o nanga le usone wa to ai lo na ono se fulu tausanga pe o lo ta ua ma fa ai loa o se tasi o mela e to tomo la wa fionga e sili o na ta ua o le upeli o le ata o sao tonga leo e fai loa le asone o le sile amatanga fo le usoa una fua mata le asone lau ila fio tamanga le lei fa manuia atoina o la ono spurita sanga o lana baba yatu o nisi tau sanga lumana o lo ila fio lea ma au ila fio wa me umolo o ina savali ai ma ngai ai au ila o fio te tala so se fai te toa manuia ina ia ia moli o wina pea o oe o lea tua manuia au fo ile tina ma le whanau a mese fo ile ainga per poto whamanuia a me umo matu aia nei a fiafi o fua i o lo wanga le lei o fua i o lo walofa o fua i o lo whamaoni ma tau te moli o wina o lo soi fua oe lea uma ma tu wal au nei a fiafi kama whamanuia i le mātou o whanga poto ane nea fiafi ona o se aso whatoa fo i ate oe no vinga ia ona o rongo Yesu amene amene ia arasa upati mo Yesu na fiafi Kaya klosunga whawhengenga morka penganga e ala de upu whamalosi mai da fionga ka kua ia or ke mirenge ke wala au aku ka ko TJ ka mai se pese au ke wala au aku ir ka ko inga fa solo mai fa ula ir ka ko wala dia
walaua nga ia singa e sawe paisang mo ni mau po fea lengi wasa mua nga la fika wi marau kama ia le tua nei apia foi que vinga le tua wa le tua le o le mana e o malo si manava o mafuai ta tope nei apia ia tu la nei apia fie fai smon mau ia mo lava na o fa felo ai stu ngai fa fenga ngam fatua o awa mfatua ti akono mfatua tamama tinama tua ya fana utama mtentalavo se ya oi fana witi umfanta toma futanei afiafi a utfa felo ya tfoi a inga sio tolua ya ai mai se foi o a inga mfaiona tatu mafuta ne afiafi ya ne afiafi ole tele lava o mori mau fato afai I taimi fo ipe tuan maftanga ya pe tumalo fo sama potina ya ona adule fen mun mau wa ufia ne afiafi after them see wa tumadam no ya sei fai sina mun mau winga ile maftanga mane matama ya atonu onei mun mau ya lo fa fonga ne le tua atonu foi ole ayai se loto posianga e fa manu ya ina nei mun mau ya han ya mau mai la nofo ai ole o walo ne afiafi ya etala le amatanga mayor tamaftanga viene tua tanga tasi le afe valus fun manfa o tanga nan mama masani ai masio tolu ai Samoa o nei masani nga pesa Fata alo foi na le pe fai e se me moi alo le maftanga na mama sani matama matoainga sa fai ya mato vodi fai tu pe luma mato wa fale Samoa o nala wa o tama o matuale le ya le voli tama ele fia ula ya ses o nala ya no vai lo le kuya kamalo o va pero ai wa dia oi na mata in maftanga alo ya ole koi va ai wa le koi la ku foi va ko nga au boli ya tu ala ya le tsanga tsasi de afe tsasi va valu o tsanga nana o sawe ni usila o tele ilola wale vana sola mai nei na tsanga tsasi va valu ono ole maftanga la na la ina ma tsoe feilo ai ma se tolua o una sa o lo tu pope I man reua sa walu lai au stiva voina lo tu pope ta fa ya soia o inala na ma tsoe fitau ai e fai nei mori mau o tsertonu mai le tua o lo tofi la valiana mai le tua ia le ia fa mai tama ma tala no ala ia fo fia ko ka fa ma sangi nanga le ko sang mai sa mo le lo fik fa o New Zealand ia ai fa mai tama o fe me tena foi man reua ia tango ave tua tusti ma telefoni ia tena tia fiafi ia wala ala ia sataria ma fiafiela ainga inane tele se fama talanga ma umina wa ai ole a o tamfai o mai ia na o se tulanga vi ia le tua
Manofo le matama na usau me Samoa ya Yulai ai manofo matama ya Oketopa itau sanganga tasiva vadvalu ya twenga fai poiponga foina e muamua tala fa ia fa noi munmud manofo le matama waula na usau nei New Zealand taimina yo mai tangata na le tai tosfulu aso sala yo fa pe ya na kama ngo fo mawe se apala yo pepa ke ngo fo a fesiria kwai la fo la fo sola ingengi sila ya manno fo matama fa na ulole ile o vai fa check ya ai mama fafawa pala fa fe na apala imano fo mau ai le sisi ma no fo mau Taimina samanga lue ile Assembly of God ilalo tsaitsa inga le sunga fa fe inga ya asimisa ya manfatua ya faleolo ya na avela ile apalai I fai mai ia le immigration e mana o mia se tusti mai fai fe au ma le tusti mai fai ngadwenga ma le pepa fa na o le atali ai mai tau mai wa leva na ma no foi nei New Zealand le ma ma no fo mau ave lola ia na le tolu a masina na apalai ai ma wa mai le tali o fa manu ia ina le tua o te whaia nei moni mau o lo whafonga le tua o te whaftai i le tua o na whamanuianga mano fola ia wa maua pepa apalai le whale le housing maua mato whale ia mato wolo mato nofo sa o loto ai vi ia le ali mana taimi na ona ia na whainga luenga whaatino umai mea o pilia loia tongi na matu fale ma mea uma tasile lima sa whaatino inai mea uma o mai taimi nei tele whamanianga le atua i tono le ainga mawar whanau tos futolu tolu lai Australia ia marasi vaenga le nei ele o mafuta mai o nei tamaiti o mawhanau vai tama tos fululua ia ai na le ali ia leo vai whanama tama taimi nei ia o toa onoma whanau o te whamanianga le ngata ia te au lo ingai le ava o au te sau mai le ava lo te maa le ava o lo tina o pasito tai nei tangata ele mana o e o la whano lo a whainga ruenga o ia ina nga ruenga na mama nofo whainga ruenga ai Torus futa sanga lai whainga ruenga. Ai te iwa alu le ritana whainga ruenga. Au whatu ia alu loa sau e malolo. Ai na tasi ale masi na sa nofo ai. Ai toi aru tuenga ruenga. Wala na talan whain mai e te o tere mana o e o la whalolo se o whanau. O tere mana o fo i o te nofo. Ai o vai atu. O lai o se whanau whainga ruenga. Ia, la o te whainga ruenga. Wa lua nei tau tangata lua na whainga ruenga. Ai o se whaamanuianga i lo tangata. O se tangata i loto maua lalo. O se tangata i unusai. O ta o whaanangolongo i le whainga o le lotu nere. Ta o langona.
o se tangata e ono sa I mea tinga. Tinga na whalongo atu Fata e le lava. Ai le mawhai e alo e whainga luenga. Fata nofo o le wa e tamaiti o e whainga luenga. Ai le mawhai. E le mawhai lona nau. Ina ia awane ia wola whalolo. Ia ai mai se fo I whanau. O se tangata fo I alofa. So se tasi. E le whailonga le alofa Fata. Ma woi Samoa, ma wha woi Samoa. A vili mai. E manana. Tingana whatu whai o le telepili. E tele me tongi nei. Ai le mawhai. E tama whai a Fata. E tali me o lo manana o mai ai. Ia o se whamanu ianga tele lo loto. Aftai fo I le atua. O nei tausanga I tele ua ia maua. O le mana o ngai lo tangata. Ia anga leile atua. Wha wau le mana lana whamalolonga. Ina ia mama futa ai pia. Se ia o le oti. Ia ina nei tele na wa. Ia whamanuia tele le atua. Le au fia o potopoto. Na le swafa Yesu. Amen. Ya, leanga lewa. Wasuil MC. Lewa. Mga ola ka mai fase ia le la ko pe akua. Ngai la fia fia lewa fa fongal mol mawal sung ile. Pad kua ya nasinga. Ya pola fionga fo ya ko maka ya o ke mangaku ya o ka ko le a alor kan nga suan ngai vai ngole aso. Wala ko mal fa lo ile sunga ile fai au mai. Se fai ska ko fa mangalo. Ya umar ka ko fa mangalo yo me masang ya suak leo fa malu luak pa yolo ko lau ya wole sevinga o ko pi ng masang yai ongo kulang awa so fa pengei ya lelo suak ko lungo lau ya msau me ka usam ya ngo ko su mele me ki ala lai a umalunga ka ko lau wala o ko le ya singa maku amakua ya o ko wa ngole ya ka ko fa solo ya le fa mole malangang fa lo nga ko lau sunga fa mai talo tamal ne fiafi matou sauni le li etalia au famanuyanga e maisele tua o loanga le lei ne yaso fa pitoa mosio matou tama la matou sauni etalia malenganga faftai malenganga etumu le oli ono le matou loto faftai ate oi fa pa ia Yesu lo swafa na ia maua so matou malosi matou te au nai pe ia te oi ono o Yesu Keriso. Amen. Amen. Ya, suak lom kala au lungol lau. Pala uma kwar ka ko ainga, ka ko uma le fa for ka ko ainga. O mai umai kong su umai kong mai umai lungo vai ngo fa fa nga fo le kong. Mai o mai uma ka ko ainga le va ngo fo. Fata au ngo au kon ngepo ya fai fo singang kamai mo mau ya umba le ya ka ko fai me paso solo pe le ngang fa lo ya ku ngaku nge ya ngo la sung faka Take one. Bia le tuone fia te mana tuone fia fiole ua sa ia lo foli talingo sua ya su mai fa fia ngai mes foi pia la silasi aka ko ia la ko a pastor kamaita pa lele wa pepe ka mangula kau mamsinga ia ole au venga
Ionga kulanga whalupe. Alingia fiafi. Kulai maleava male whalualo. O ke whakalofa kwai pa ia mawalunga o ka ko mawhakanga. Rasi kaimi o ngā o akulea so ko kuupatpala. Kasi al whanga u whai musui foe o lingi ainga. Na ole nganga o kula i o ke fia whaaftaia le lofa maleanga le o le tua. Ona o nei tausanga i tele ua ia foa i moa. Ia ole vi inga lava e fo i le tua. Ona o lona lofa lea malona anga le lei. Ia ala ilana tausinga. Lua o whaaftai o te whaaftai pa ia o le tātou maaftanga. I le sui sunga i whaafengainga ia le ngata foi lea o pa ia o le kālesia. Ia ona o lotou talia alo ia o le whaatala ulatu o te sina. Male whanau. Ia ala foi le whamoe moe pēna elini a fiafi. Ia le ngata i lea o le pa ia o Samoa auto o poto le nei a fiafi. Ia whaaftai atu i mea uma o tō anga le lei ai nei a fiafi. O mea alofa o tō anga le lei o sa mailo o tō sia o le lofa. E ala i lo waso whanau. Ia whamnuia le atua i la o tō whawai. E mana tua i lo loto le tala i le atu whangaloa. Whamaia o nofo le tangaloa i lona no whari il pole whalfunga tale whasfulu. Whamaia ono whanofo ia sa ia hawa iatu i le matango fia le ngata lea. Ua osa lo na waa. Ua tele le ia ua maufo i le aso. Ona whapele o le tala le se ngata. Ia pol na o pasi oa, o tau ioa, o ka ioa, ua ti ngi kanganga. E whapena le nganga o le nei a fiafi. E moli a toile nganga le whaaftai tele i bea uma o tau anga le lei. Wa tau le mwhai e upo na whaamatala lo o tau anga le lei mea uma. E pei ono tau anga le lei a nei a fiafi. Ia e lei se auro e lei se a rio i a te au. O te tauina ailo o tau anga le lei. Ia e molifoile nganga whaaftai tele le ainga si o tō lua. I me uma o tau anga le lei ai whaamnuia le atua. Ia e ngāti foilea le uso ia tōlu ma le whatua pen tātou mafuta. Ia whaamnuia le atua ma le paia o le tātou mafutanga le nea fiafi. Whaamnuia le atua i me uma o tau anga le lei ai nea fiafi. Ia o se tala lea e moli e toile nganga whaaftai tele i me umore nei a fiafi. Ia le ngata foi lea i sunga i whaafengainga. Ia ona olo o tau tili alo alu mai e moli mawina. Ia lo waso whanau ia vi ia le atua. Ia whaaftai le sunga le tai o le sauninga nei a fiafi. Ia whaamanuia le atua. Whaaftai tāpenanga me uma. E ala ile upo le atua mai ta wato lea sa e tāpena whaafine toanga. E ala ile afionga le tua ia whapena i le lofo le tua ia whapena tu mau pele uto i lau sunga. Ia o le tala lea, tau ina ia whamunia tele le tua ni a fiaf, ono le suafo Yesu. Amen. Amen. Lo, ia, ma lo whaftai lau sunga i le ngam tua ni yaso. Ia o lo kele per kako kau mafa, whapea ke mga ambia se whalua, whatolu, whawha. Ia o loa wanoa per tātou ia tātou lau nei vaenga le fiafi. Ia nei fiafi ia tātou whai mea whaasolo pea. Ia o le a kaka kusinga pese. Ia o le a seki mai lau siva le a le whangau a sunga whaka. Ia uma lau siva le a sunga a lau wali ia. Ia o ngā soo mai leo le au siva ia a sunga fo i ai kama kalavau le ia sunga ia malu. Ia marsunga ia le ves. Ia fasoronga ngor ka ko kalame. Ia la kama singa ko pese. Ia ngo mai lola yor ka ko ainga. Or sivalea lenga o mang malo ile. Kau sanga lima ko walu. Ia il fango kanga lela ko ko silsila ia. Ia. Ia
Mele toi tu Fata se yo ao ma ave sau patsi nei po. Aia. Ma na ia foi upo pese a. Mai o ia se isi, o ia se isi. Ia nei la po. Ia, fa wau pe ala mai moanga. Ia ole ole a tau fai mai ka mai ki o mama.
A fai foi o lo kauloma sa fai poiponga. A lo e manga mia sa usiva. O nga fa so ka I mai lewa. O da usiva lea siva fua. Leis kau. Ya. Fa'afofonga ai se io utala o ina leo langa o le tama tamua iso o se aina ua te leo lau mama ona o lele amana ia ina tiona si uleo taule langona ufitia I fa'ao sosonga Fofola nelo fala tala tala una fauna e mala mala mai
faina tape taia fo I o ele matangi maua alo fa atua tua alue male fa amaoni awe tamasa mo mai tato mo fa atasilo tapa ole folo baile faia to atasi awa ole atua la vale tautai alola ia yo faiva to fili male tautu aina o ainga maekale si awane ifa angaloina soleno fo ilunga sauni mai taule taua taua fa ale ma fau fau le tino ma le fa ale anganga o se usomoni mana tua o e itaini uma e ui inava I vasa e feilo a I italo sana ia e mana tua lau tu savali male tautala e faali ai o inga tau sa afia mata atata sulu lo titi pale lo ulu ma esa asa o e ole Samoa e te tiu ai le Pacifica awe tama Samoa mai e tato mo fa atasilo tapao pao ole folo ngai le faia to atasi awa ole atua la vale tautai alola ia yo faiva to fili male tautu aina o ainga maekale si awane ifa angalo usala tama Samoa o mai e tato fa atasilo tapao pao ole folo ngai to atasi ole atua male tautai alola ia yo faiva to fili male tautu aina o ainga maekale si awane ifa angaloina God is good. All the time. I'm going to walk so I'm going to do it in English. First and foremost, I'd like to thank our Heavenly Father for blessing this wonderful day, for bringing us together to celebrate my dad. My father is one of the strongest person I know. No matter how tired he is, no matter how late he stays up, no matter how exhausted he is during the day, he will always stand there, watch me and my kids. I am an only child, so I grew up in a family of three. My mom and dad started adopting my brothers and sisters, my nieces and nephews from Samoa. Some of them are proud to be here, so I stand in front of you to speak on their behalf. Thank you.
Thank you for everything that you do for me, my brothers and sisters, and my grandkids. Without you, I wouldn't be who I am today. Your guidance, your love, your respect for people, that lingers for all of us. It doesn't stop there. Me and your kids and your grandkids would like to present a gift from your brother, your sisters, who couldn't be here today. So Dad, this is from all of us. Your brother, your sister, and your mother. You stand there and celebrate yourself. And pray to God that He can see that He can see all of us. That's what we want. Kai aku le uso ya fai kusa yo mal mau ngi fiafi e lo aele I lama fai ufo il kako mafukanga ngai po ya ele anga fain kau le kako ke mafuka fo I mare lupe fa le ngai ainga sunga ya fiti ya o ke mangaku ya la ku akon ngai ya ngor sunga ya fiti fai sangkala I fai ya masui fo o mako ainga fai singa mon maula kiki ya mor sunga ya faka ya umalea ya on kako wole kako keki onga po ile or kako po ngi fiafi malengang fa lo ya ngakon ngai ya ngor sunga ile ngainga Ya, amele avesa upatsevi ya ile atuole ne ya fiafi. Tal tono le ne ya fiafi ya wa pa ia ma wa ma walunga le me ne ono le atua. Tal tono foi le to tau fa ilo le ne ya fiafi malona fa mai moe. Ela le manatu ya la le toe Vaya lava fala oto pe toe la sia foi la ol fo. Tulanga I pa ia mamalu a fia le neia fiafi. Pe lava o pumoni e le toe tau faala e ia maa o Sofia. Pe toe pau ina fa tupe. Ya waho papa le ngae o tupu. Siapo nofo ia matu atala tamali. Ya male fala se talaluma fale o polu fa pelea. Tau ia se pue ula. Nua tuia fatine o tau sala pa ia mamalu a fia nia fiafi ma se foi feoi o le tala lei so ngai fafia ngainga falitua ia al neitu la ia veia we fai masui foi o nisi foi vaenga o whanau sa matu nganga le ngata se avano e moli se faftai si o matu tama ia mole silfia le tatu maftanga le lea fiafi. E o lo ingoa fiti a fiafi ulia. O au le tama le tua file matua o Fata. Le lo matua ingoia telsia o lo Samoa. Ai mai lava I le matu maftanga mal tamai tono le leia tunu. Ya sa ye foi taimi sa matou mafuta I Samoa ile I malanga mai nei. Ya o Fata o se tangata loto mawalalo. O se tangata o si ainga. Ya ele ngata ilea o se maftanga fo ye pei lava ile o so matou anko. Ai pei o sauso ya I matou ono la matou maftanga. Ele ngona ile nganga faftai. Ile nei tula ina ua aulia mai malamanuia ia nei tau sanga tele malia ile saunanga le sunga le fafenga inga le nei afiafi
So stangata leleia. Ia e umi lava na avi ia ia le antua le soifua ma le ola ona e tele lona o ngā. E le ngā te tono le ainga. Ia e mese foi tono le ngā lue ngā le antua. Sa e lantu la fiafi fata. E vea o e whai masui o le. Nisi foi o le whanau. Sunga ia peo. Ia malolo nisi o le tātou ainga. E mese foi o le tātou ainga i sa mō le mwhai ona pa au mai o no tūlanga o lo iaia. Le tūlanga foi iai wheo inga. Nei tūlai mole atoi le ngang whaftai ante o le tama. Tu sai lo wha mau popo ina o le tātou ainga. Ia wao le mea moni lava na le se no oi tono le nei atunu. Ia ele mau popo le i tātou ainga mau tū mea uma peo tātou iai nei. O le mātou talo. Wea we whai masui o le tua le tātou ainga. Ia le leile an tua ia ante o le tama. Sa ngai atu pea i o le tai. Ma ia o Sofia pea mo e ngā luanga le tō whapa ia wā lava lo se e iai. Whala whaute e le ngata o le tala leia le tua. Ia mai se lava o le teita ina o le tātou ainga. Ia ngā leile li. Lana whamalolonga ia ante o le tama. Le ngata le tino le loto. Le nganga e o ilo mafu fau. Tulu inis tau sanga stele whapenei. Tātou te mafu taipea. Ia ngā leile atua. Ia whapenao na sanga whamanui e pe ia ante o le tama. Ia mai se fo ia le tina yasina. Ia walawa le taita inga i o se tātou a inga i tono le nei atunu. O se mantou whamtalanga pupu lea. Ve iau e whai masui o le intu o le tātou ainga. Moli atua se nganga whaftai mele le tele wai whaia. Tono le tātou ainga. O whea lava le mea te ngalue ai. E te whasiu siu manta mai lava. I le mea lo mātu ma au na i le intua. Malana ngā luenga. Ape nao na whamanuia le intua i ante oe. Tama ia vi ele anga leo le intua le nea fiafi o nolo suafa Yesu. Amen. Ya, ke lo le wa sa ngor sunga le ngai ngai fiafi ya ke manga kor ka ku ainga umalava le faka ya ngai fiafi ya lawa ku le sunga kama fai poipo oile kama fai asfanga ya sunga yam kala mai au ya se feula lang keke ya mai ka ko ese singa ya sanga fa ora ka pa inga ya Ari. Ya la kuaku sunga chancele la kamai a ke faya se kalo e fa ia im fa manguiar keke ya o ngausu rola ior ka kopese ya o feula rola ior sunga le a faka ia le tan keke Matou ia te mai lo lo fai lo anga le lo fa maoni e pe ona matou mori mawina le nea fiafi talo ta ma ono le keke o la matou sauni e fa pa ia ma fa manguia te wala au e fa pa ia le nei keke fa manguia i le na saunia fa manguia i le e ona le aso fa na u matou poto ai nei fa manguia ai ngalua e lo swa fa malu Yesu Kristo wala au try nei. Amen, amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Fata. Happy birthday to you. Manuia, lo, Ana,
Ia mai lai ni o whamdianga na stolu mo le asfanau. Ase for sunga Fata. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Amanuia le tua. Waftai. Ja, kursunga ile. Ja, Johnson. Ja, zou ze kenge. Zou ze kenge. Na, ser kerfongi. Ko se lalo kerfongi. Ja, kango le kekele piko mai. Ke al ngai le sunga ile fai au ya fasinga le sa fe ngai male loko nge fiafi. Ah. Ja, les kekele kalaku ke al ngai sunga ya mai nga. Ja, nga. Les keke ke ngai sunga fai au ya transit. Ja, ke alles keke yo sunga fai au ya tai. Iva. Sau fele ngai fele ala luar keke, ai luar. Ala luar sa oi longa kongu. Koe vai luar la ia, iko mai. Vai leo se oi ke aleo le speaker ke sunga ya fiti. Koe mo tem ngit. Ah. Song so vaya. Avenga ya fit. Ah. Vai le fas ke le piko mai. Fa male per fas ke nga wala dia. Ah. Or ke umala piko yo. Pa yo ka ko wala dia. Ke an ngai lo le kalisia. Ai fa male pele si. Ah. Fa manguia. Ke umale ya le ke ngai o pa yo le kalisia. Pa yo ka ko wala dia kupu makamali ai mai sa mo poko fa maluluak. A fai wale o akus fas keke. E ia lo longa e kukusa lau fai kau maso wiloa. O lau fa alo mawalunga o pa io lau fa ingaluenga ia ai la fa male pela kaska ko pese ia on kufa ko le faske le a umang fa manguia ia on ka ko fai o le ngai fia fi mrangang fa lo ia fa male pelo ke kira fa male ke ai ke le kali se o sunga ya pola happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I've found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights above. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing
le vasa o no na lofa. Sa oloto e te o se lupe. Fola una o le vasa o no na lofa. My friends, I'm gonna tell you that sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of His love. Sa e aoa I mawhaatonu ia te au I loo tamaititi Sa e whaofu mawhawhanga ia te au I loo tamaititi Ele I whaki lau sasa Ele I vai lau tautala Na e tau mo ita O na olua lofa ua maua Ia uona o oe o lo tamaha O te alofa ia te oe lo tamaha Ia, a whai wailo a ao lau faskeke, ia la mele si ange lunga lau faskeke, ia lau whai kauar kasi lua kolunga e whape mai lea manguia. Tasi, lua, tolu, manguia, ia lia. Olo o ia te nei, lo leo maho folinga O te tau a veina o e lo utama Ua o te pua e malo utino malosi Ua o a o ngā Sa e mata I tuina o mauo Awa o whaau sosonga Na e oa I au lofa I so o se tangata Ua o matua nei O te leto e te a e se lava Ia uona o oe o lo tamaha O te alofa ia te oe lo tamaha O lo o ia te a nei lo leo maho folinga O te tau a veina o e lo tamaha Na e wha ma whana mai ina ua timunga Na e whawhaina ina ua ole lava Na e whaamauti noa ina o te lenga lala O se whaawhetai whaale lava Una o oe o lo tamaha O lo o ia te nei lo leo maho folinga O le asa mako ka mwhai maso mako tolo aku koe. Tau a veina oe O le ia
ko vale le ai maso mako Paulo ki waile ngai ainga. Le a ua kasi fafikinga o peo le a faaleanga konguinga ngai afiafi. O sa mo le a kungu kofi ele o se a kungu ukaliola. E ka ale ai le moanga wo uma o nga aisa e ka a foi le mangu le kua sivi. Wai longa o nga kufaanga. E ku le falekele. Wai longa e a fio le kala. Wai longa foi pou o launga. O sa mo le fale kulukulu i kao o so o nga ka iao. O le o nga sami fo i ele koe wha ngoka sa ngole ngole a iai se kaukai. Wai iai le kalikongunga o peo. O ai ale kaukai maka palapala. Ele a ko ang yaku le liu o longa sa. Nga mangaku le o peo e whai mafonga kau moli moli. Awale sumai o le sunga i le ngoa makua ia whaka. Kei ngango so mako Paulo. O pa ia sau kua fafafa ma pa ia sau kua o ma pa ia e malu ai Samoa. E le koe ngafa kau lima inga e sa mako whamkalanga ka lolo. O pa ia e kumau. E o ai le whaavavau. Au lea so. E avea lo ufa kau wa e whai mafonga warsu mai o sunga ya whakalea. Pa ia o ainga ngalua. E moli moli ke lea kuailea nganga whaafkai le so. Ka yakul pa ia o le au wala au lia. Kupu makamali. Whai launga mwhale o polu. Punga loa o Samoa se ia o nga punga o. Ua mawhai o nga su mai makala mai a au ngai po. Lea ua kako moli mawinga whakasi. Lea so fia o sunga le ngoa makua. O le a kua ingo lo nga ongo sifulu kausanga. Whafka yaku ilo su mai. Whafka ilo kaliwala au. Whafka fo i se mea lofa wa e kau au inga ngai po. Whakukumu e lea kua i se au wala e maa kouke le iloa. Moli fo i lea nganga whafka le lau pa ia lea. Sunga i whafengainga. Sunga i whai au sosoang. Kusai o la ko makafa yoi ngai po. Iai arkar kongunga. O la o kou whamanguia. E manguia ele sunga i le ngoa makua ia whaka. Ai o whafkai sili ngai afiaf. Whafkai aku i lau sunga i au whasinga. Le sa kui le ko ele ngai po. Se i kau lo lo mai le langi o le akua. Se i whamanguia le sunga i le ngoa makua. E iai arkar kongunga. E le maa salur sunga ia whaka i maisen ngai ainga. Malo ka penga. Malo saungi, malo whakua koa. Malo le mga kuifo i lea kua malong fingalo. Nga mga kulea e le wha umia sa mako whamkalanga. Ngai umi sa mako whamkalanga e le kua. O nga e whaika winga leo sunga ia whaka man lupe wha alele ngai ainga. A ngai afiafi lau sunga whasinga. Ya. Mako uia i awala piko siliong whai ngofie. Lea ngau ngai whale ka koke ia mga kulea. O lea ua ka penga inga il sunga ia whaka, ma le ainga ia singa ke ukusi whakau waalea, ia e uku wailo sa. Sau, ia. Luas whamkalanga whasinga, lea o lea ke ailo sa, lau kai ua ka penga inga, ia o mang palangi wa umang ku apalei, ia, fe markalar ko inga o whailo au, ia o ke le muse whai akul nga up, ia, ia o ke aile. Nga, pasunga chansi. Au sunga fai au chansen. Ya. O ka penga inga sunga ia whaka man ngai ainga ia singa ke kusi whakau waa ia e uku wailo sa. Ia piko mai. Sunga mai. Le kala ko chansen. Ia lau sunga fai au mai. Ia whafkai su mai maulunga ngai po. Ka penga inga fo singa o ke kusi whakau waa. Sunga mai. Sunga tai. Tai, ia e ui lava i o kāku ainga o siosi. Ia e leanga e whainka o ngai ke ngofo mai o oiole. Ka ngaka o le langi. Ia o lau ke o kusi whakau waa lea e uku wailok saa. Ia, lau sunga fiti. Ia, peang whaiaku fo iskaimi mo sola. A malu ai fafo, e malu fo i fale. Lau ke o kusi whakau waa lea, a uma ka vai lua. Ia, sunga ia wao. O ai. Ya, sunga lea wa o yang umia. Ya, o lea ua ka penga inga e. Ya, o lau ke kusi lea. Ya, e uku e sau sa. Sunga lea wa o ya pale so. Ya. E so isi awa o nga sa inga.
Ya, oi dia. Oi. Ya, me fa sa umara saudara ki aku saudari. Sungal ki ako makua ya nga vau. Ai singa. Ya, sungal kai ki ako ya sakwala. Ya, mau ngai ko pengsingi, elong imea ke kele. Ang imea ka ngufai kawang yai. Ya, ngai afi. Ya, sungal ya sakwala. Ya, sungal ki ako ya awala. Kama makua ya mangu. Ya, fa kai su mai kala mai au, ya, sko ingale, ya. Ya, fongor ka ko kalisia. Sungai ya pola, ya. Au fikalai ngalai fai maulo pasese. Ya, sungai lul po oleng sivang yo malu. Ya, mo foi singa ko mai ke kusilea. Ya, walu sa ka pengai nga stand. Sungai ya cumi. San mata, ya. Ya. Siawa kalau vau leo mau foi lau ke kusi. Well, sunga tuna. Tuna male ainga. Oi, sunga ya leves. Ya. Sunga ya married. Sunga ya tala. Lali, ya, lali. Oi. Ya, oleh farekua ya nolin. Sungai ya susanga. Ya. Ya. Kalai nga ya sing yali fale tolu fa tsai sumai pola so soangi mai ngaluenga ko makai fai ngofiai o yese ai ngor ka ko kalesio mis maseli masku awo yai o ya mau ya kusapele ai fa mai ole mas fast masih ongus food masih ongus food skamo sauke lenga sivang ngei ya sauke lewo ya ya ayo le ufai ngaluenga ai mai se fo yo samo pok ngei aso ya mako ke aso ku vai malu ipuenga ngei afiafi afai wale so olo kiki wale a ulo pales kan fainga ko makalea e se foyo sunga ya faka mangi ainga ya fa malulu wak yo waka apa kwa wakale au fa malulu wak ngi afiafi fa moe ya fa a ko ile ko sele a ko ngi ainga yo sama ko kalanga mangi mlanga fa lo ngi vai ngole afiafi fa mangwia mai le ko Aku foi lá e fai. Kalinga sa murianga. Ya, fica lá ia. Kapuat. Ya, pafkai. Kasua kia kongo ingole kanesia. Le anuloa. Afe akwa. Pesunga la usunga kia kongo inga. Ya ngare woka por ka maya mangu.
Lo sunga piu. Ngau le loa po feo ke a makai. Ngasi umai mul pola. Por ka fa ya ngal ka so kangal nga. A kau far kumasang. Langa oi. Ko fiko makang. Oa. Le kanga ka wa ko fa ya langa kumasang ai longa vai ula. Ako forai pa ya kia pa ya lala. Kamo pole uringanga. Le ko le le aso mali. Ko ka fa ya nga. O mga kulea. Ya. O le wafo. O mga kual kara fa ifale olo. Ba ko ku nga lil mayava. E nga fa ele po sa ile ya la so vai. E ale so. E ala fifi. Le wa fa ya lo po. Le wa sa ilia. Ai sea. We ke pare ko ai sila daka. Ko po inga le kalesia. A fe ke le po le ngai ko le ainga. Le wa kali suai sunga fa fa au. Mai se mala wala ulia. Le wa susu la fa nga luenga. Mga kulea. Le wa ko fa ro se ling po ia le. Lo sunga peo. A fe ke le fa lo. Ele kere se mako kala. E fo mai nga sam sungalu pa ia le aku. O nga pa lang. Mga kulea le ko se mako kala. Ngale mako fa fe kai ia le ma aulia. Kai le fa lo. Kai le ke fa ku. Kai se ling pa ia le. Alo fangia le kua. Kama ai nga fa ku ku me fa ngau. Pa ia nga pai papa. O ngol ko si sunga afaka. Paka. O kana loko lo mafkanga. Au ka ua. O ka mafkanga le west. Kwa mafanga ka mafkanga. Ai ke si la fia. Sunga afaka o mako borio. O kasi le borio nga ya soia. O le borio le nga foi. E la ku son ku fia o ala ko ai o nga. E ko e ke vas ke ngal fare. E e ba fua ma ya fa. Ai le fua fa pia o ka maiki. Fai me fa ka maiki. Le ka ko makua. Fa fe kai u fa mo ko lo so fo fa. Pa mu ya ke le ko lo so fo. Ong suka usanga. Mau se si ong was fulu plus. Mo se la was fu. La se me lo fo le kalesia. O mo onga o le kalesia o le ko ko kusila. Mo muri aku. Trip around the world for 80 days. No pase la. Pe le kalesia. La sunga peo se ma ko kala le. Ah no suka ngwa ke le kala fiari ya ka o ka pel mungia. Lo fongia le kua peo le ala. El makui mo mangau. Pero ko mo mo ko malao. Mo ko fanga mo ngia fiafi. Mo ya lo sunga pe mo ya fai fiau. Ahora se le kalesia se fo mo nguia. Singa le soale ko fa ko la ngi po. Ma lo fa kai. Le ua e ko fai lo fonga awar su mayor sunga ya fa singa le mai se fo yo lau pa ia le. Le fo ua e ko fai ku sa yo ka ko vang mo fo. Ma lo fa kai. Ngai la so ia ele ko fa silia sa ma ko le pe ya ma ko fa langu se ka mi sola. La se ka ma fai nga fa ka fa u fa maria inga. Ka ko fa fo ile yo le vi inga ile ko. Ai a fai ele fa maria inga se fa fu mo e fa kam singa le. Ma ko ke asu aku vai malu i engal pa io le kalesia ai ke ngange foi pa io le au vala aulia. O le mea lofa waka wa au ia ile kalesia ngi asu e mo mori le nganga fa afkai. Le waka pale la. Waka ula lava waka kiki. Le au mangongi la ka fa solo e kusai o la fa alo. Pola ile se ua se si lau nga peo e ke malamala fo ia peo le ke ka mafka. Ai pa wangan me kai peo se ua ka lau nga peo. Ma ko fa pele. Ola. Fai fo pule au fai vo fa alo. Le wa au se lenge ku sa yo me alo fa le kalesia ma lo fa kai. O sa mo e fai ar kala avi. Fea sa ku vai ile kalesia. Yo fea sa ku vai. Fe mai foi o faka mau lolo ku yo nga ko ai kele. Ai sa ile fua mai le kalesia. Manga kulea o le pala malolea. Ke aku le kalesia. Ya, le o fa kupe le fa ngofe. La le ka ua ko se ngumela ke o fa o se silvi ingole. O le ku pela kiki foi e ka al pala malolea. Ya, le o ke aku. Ya, fa so awale kalesia. Fa munguia le ku nga ku la sunga fa singa ngai po. Ya, fa i u ka ko ngai fiafi. Ya, ise ka kalo aya. Wa so
mātou ulufale ma le ulufafo. O le mua ma muli so se mea mātou tia ngai ai. A le o tini tau laule mātou wha moe le nea fiafi. Mātou te whaafitai le amataina, o le nei mawhitanga si o mai le ne taimi. E fo ia le vi inga ma le whaafitai la o fio. Wala au i la o fio, wa e sila fia le nei wha moe le tau ngō fia. Ai mātou te talo i la o fio manuia o le langi, ya tō ifo, wha manuia. So se vaenga na maua ai nei vaenga uma, au wale nei wha moe. Mātou te talo i tō mai manuia mai le langi, e wha manuia ai to tonu le ainga. Anga le lei foi, le soifua, au nanga o fata, peo na mātou wha manatuina nea fiafi. I anga le lei, lau wha unga ma lau wha manuianga, lau wha malo longa i lona tino. Ina ia wha tino ai peo no tiute tau ave. Mātou te talo ta mā kawaino mātou ta vale, kawa so se awala mātou te wia i le nea fiafi. I le malo si anga o lau toto. Wha manatu ia te i mātou le aso a tai au i fuafuanga whai. A mātou ala whai, o le vi inga e fo i la o fio. Wha mangalo ni wha le tonu o lau whanau. Ia ono o lau ingo Yesu o mātou ole, ma wala au e nei. Amene.
e mata i tu ina uma uo awa ufa au so songa na e oa ia ia lofa iso o se tangata ua o matua nei o te leto e te a e se lava ia uona o oe o lo tama o te alofa ia te oe lo utama o lo o ia te a nei lo leo maho folinga o te tau a veina oe lo utama na e wha ma whana mai ina ua timunga na e whawhaina ina ua ole lava na e wha mauti noa ina o te lenga lala o se wha awhetai wha ale lava